Shalom. Shalom. Amang inang dohot napa sebulung nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Saluhut parhalado HKBP Kebaran Baru. Pasahaton selamat hari Minggu matuhita saluhutna. Andorang ta mulai ibadah ta martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji madebata, marende mahita, sian buku ende nomor 114, ayat sada rodi ayat tolu, di ayat tolu anon rap mahita jongjong. Yesus kaholongan say tatap kamiyon o pangondingan kami ondingi hamiyon say unang magrohan ay natinobus Luhon masibol ay jorbut barulan ni pangolule mahami osure Say tatap kami
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Aina mangolu dohata ni debata, jala margogo mangula. Jala tu majom sian sandok podang si dua baba, jala manorusi doi, rasi rasa disirang hosa dohot tondi, akaring ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami, marhite-hite tondimi, asa olo hami manangihon dohot manjalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam imbaru jalalam badia rohanami. Sai urupi ma, asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan saliling nilelingna. Amin. Hudul mamu. Tapuji madebata marhite buku ende nomor 100 waluponom ayat sada dohot ayat 2. Jehovah doa posaki, mengapoi rohaku, napati urut galaki, urus di belakangku, sonang tokong rohakinon, inain hide bakaku, patik nadulunganku. Natau haposan situtu doho debata, ai hono natokong burdu mambain hangoluan, nagogo sai tulus do sinaka irohamu, pasaut na pinukamu. Tangihon hamu mapatik ni debata, imasian patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon manang siulun. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani. Jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahatna atong rap magido gogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, Sai pargugui mahami, mangulahon hombar tu patikni. Amin. Tapuji madebata marhite buku ende nomor 688 ayat sada dot ayat 2. 2. Di ayat 2 rap mahita jongjong.
Tuhan, jujur masak dong lagi, alana salah pambahen lagi, mataku lakanang paru lagi, Tatopo timado sata tuado panidebata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo naso hatu dosan, para si rohami dahami nadangolon, narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubu, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manimbil siana kadalanmu, masai godang do pangalosyon nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, alani dengga ni basam dot asi ni roham, sai unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami, sai ingot mahami hobar tu asi ni roham, dot dengga ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Humokop hita, gabe dosa do ibana na sotumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati gora ni debata hita, mar hite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji debata marhite buku ende nomor 630 ayat sada dohot ayat 2.
Yesus do Tuhan siramo tiawon namar gogoy hon diriko nanggo parukilon godang natinong sabang donibain rohako Tuhaku tokto sumari honawon matua sonang tonikon Olong miroka napakisanawon margame tok-tok rohakon margame tok-tok rohakon Hatani debata turpuk epistel di Mingguta Sadarion, imana tersurat di kitab Heber bindu 10 sada ayat 8 sahatu ayat 10 onom tajahama marsorin-soring. Hinorhoni haporseaon do mangoloi si Abraham, dung dijauh bukas tutano si jalonna bahen tean-teanan, saut do ibana bukas, swadong diboto si topotonna. Hinorhon ni haporsiaon do ibana hinomit di tano naong di parbaga-baga tu ibana songon di tano ni naleban undung-undung do diingani rapon si Ishak do si Jakob dongana panean di baga-baga nasasadai Ai di paima-ima dohuta namaraujahan nahot na pinandean jala pinauli ni debata. Laos hinorhon ni haporsiaon do di jakon si Sara gogo manubuhon poparan maralohon timbo ni umurna ala haposan di rohana nama baga-baga hosa. Di baheni tubuh dosian nasa sadai naung mate dohonon nasatorop ni bintang di langit nasa godang ni rihit di topi laut nasodapot bilangan. Di bagasan haporsiaon do mate nasida sude dang sanga di jalo nasida baga-bagai sian nadao nama ditatap jala di halason na di parhatutu pangesua jala paisolot nasida di tanoon. Marhite-hite pandok nasida si songoni di tariason panjalahi do nasida di parsambuluan. Aut diingot roa nasida tano naung tinadikon nasidai sanga do nasida mulak tusi. Alaina dumenggan do di halunguton nasida imana di Banua Gijangi di baheni dang di hailahon debata nasida na olo do di bata guaron debata nasida ainunga di pauli di nasida sadahuta ido sahatna martua donatu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Tapuji ma debata mse marhite buku ende nomor 657 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 jongjong mahita saluhutna.
dakon maha porseautai songo nahinati dakon idongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai imana tilupuon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di porbadia andorang soabubuan ido tuhata na tumao na bernit ti panghuman ni silatus na mate tarpaja lo ibana di hao pilar silang na tuatu banwatoru dung ditanom na mulak mau ngulu diari patoluhon na manaik tu surgo lahudul siam debata jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia do diasasani dosa do dihatai na mandok mangudusuk daging ni halak na umate do dihangoluan na sora sudah. Puji-pujian sian lansia berangklung.
Tabege matik ting di Huriata. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 10 Agustus 2025. Sada, Gowarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis, Doho topik, Sai 00 do Matani Jahoba, Tuaka nama Kabiari Ibana. 2. Pendaftaran Parguru Marlua tahun ajaran 2025 sahat 2026. Hombar tu program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2025 dibuka do pendaftaran tu Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Boima didaftar tu sekretariat Manang Tuganup Situa Nabe Jala Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2025 pukul 10.00 WIB di Patupado pertemuan calon Pargulu Marlua Rap Dohot Natoras Maringanan di Serbagunabe. Tolu Ruas Namonding. Nah di hari Kamis tanggal 7 Agustus 2025 nasalpu nunga marujungolu Inang Maria Magdalena Tobing Boru Purba umur 88 tahun. Alamat Taman Kencana Permai Tolu nomor 4 Pondok Indah Jakarta Selatan. Nunga tuudean na di hari Sabtu tanggal sia Agustus 2025 di TPU Tanah Kusir. Tatangnya konma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Paopaton. Partangyangan sektor. Hari Senin tanggal 10 sada Agustus 2025 pukul 10.00 WIB Maringanan di Sebraguna A di Patupado Partangyangan sektor Saroha nani hasuhuton ni keluarga Amang Pendeta Luhut Simbolon Inang Ripka Boru Silalahi Inang Melva Hutagalung Boru Simanjuntak keluarga Amang Anwar Lubis Inang Mida Boru Simamora keluarga Amang Situa Donar Sitohang Inang Elida Boru Nababan Dohot Inang Lucy Sirais Boru Tobing Nani Uluhon ni Amang Padita Liston Butar-Butar Palimahon Pangebation ni Huria Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2025 pukul sia 00 WIB Borhat do Sektor Sion Laho Mangebati Huria HKBP Jati Asih Bekasi Nani Uluhon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar. Paonopon Tim Angklung Lascia. Hari Senin tanggal 10 sada Agustus 2025 pukul sia 00 WIB lansia HKBP Kebayoran Baru na berjumlah 40 halak bergabung dohot tim angklung lansia nalaho maddohoti pagelaran lansia berangklung. Acara on ima program persekutuan lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nani dohotan ni 1.300 tiap 30 sia halak lansia sian 54 gereja Manang Resort nanaeng bermain angklung menuju rekor muri. Maringanan di Sopo Mapikir Jakarta Timur nani uluhon ni opui eporus HKBP berangkat sian gereja pukul 7.00 manogot. Papituhon Dewan Diakonia hari Selasa tanggal 10 Agustus 2025 pukul 10.00 WIB di Patupado ibadah dohot doa bersama marhite jum turuas namar sahid. Pinangido tuganup situa sektor asa maddohoti ulaoni. Pawaluhon panitia ibadah doa bersama merawat lingkungan hidup. Panitia ibadah doa bersama merawat lingkungan hidup mengundang Ruasni HKBP Kebayoran Baru
Lau mendohoti acara doa bersama dan long march merawat lingkungan hidup, khususnya Danau Toba dan Tapanuli Raya sekitarnya. Ima nadipatupa di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 pukul 6.00 WIB sahat tuna sipul. Maringanan di Tugu Proklamasi Jakarta Pusat. Pasiahon, selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata, pasahaton selamat ulang tahun Hari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas nihuria, natubu manang marbagas di tanggal 10 sahatu tanggal 10 onom Agustus. Saitu hatama nama masu-masu, molotung adong ruas nihuriata, nasotar surat dopego warna, ditikting na di ulang tahun ini, di paboa ma tuganup situa di sektor nama nang tu sekretariat. 10 akatikting nasoni jahahon, hombar tu tikting cetak sadarion, dengan mata jaha. Songonima nitikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot be mama nengakoni tujolo ni tuhata. Tapu zima debata marhite buku ende nomor 417 ayat sadadot udutna puhuta papunguma piliata pilihan sadaa marende nomor 20 walu ayat sadado udutna papungu pilihan sadaa dohot sadabe.
martang yang mahita, dame ni debata na sumurong, siyan salut na roha, ima na mangramoti atete dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus. Amin. Horas. Shalom. Amang inang, na inaulungan di bagasan Kristus Jesus, turbukta sa darion, di minggu pawaluhon dung Trinitatis, ima na dienet siyan pesalmen, bindu tolu ayat 12, saat rodi ayat 22. Pesalmen tolu ayat 12, saat rodi ayat 22. Pujaon matuhita. Martua ma bangso na mardebatahon Jehovah, bangso na pinilit na laho ainon na. Marnatap-natap do Jehovah siyan banua gidjang, marnida jolma manisia sudena. Manatap-natap do ibana siyan ojahani habang sana, do paksude pangisi ni tanoon. Ibana do manjadihon rohana sida sudena. Diatoy do sude pambahenan na sidai. Dada hinadeyak ni parangan pamonakon raja. Dada hinatimbul ni gogo ni paluahon na begu. Pangalesem do nang hoda panumpahi. Jaladang hinatimbul ni gogona paluakon ibana. Idama sainol-nol do mata ni Jehovah tu aka na makabiari ibana. Aka na makalunguton asin ni rohana. Asa di palua tondi nasida sian hamatean. Jala di pangulo nasida di haleon. Say di hanguluton rohanami do Jehovah. Ibana do panupahi dohut lombu-lombu nami. Ay mangasahon ibana marlas ni roha dohami. Marhaposan tu guarna na badiai dohami. Say pasonggop ma asin ni roham tuhami. Ale Jehovah. Hombar tu pakalunguton nami diho. Ido yanggo sahatna. Sekali lagi horas. Amang inang parjolo sahali. Sebelum saya mempinjam ita ini, perkenalkan saya memperkenalkan diri. Yang gogoarhu Pandita Roberto Hamonangan Silitonga, au ruasni Huriaondo. Bapakku adalah Amang Sintua Tiopan Silitonga nahinan, hinang pangitubu boru tapea, jalau silinduat. Adong do anggiko jison, si Robertus Guarna. Boleh slide-nya? Au parjolo sahali melakukan pelayanan di Samosir pada saat calon pendeta pada tahun 2022 sampai 2023. Kemudian dilanjutkan di Mission Station Pulau Rupat. Pulau Rupat itu berada di perbatasan Malaysia dan juga Indonesia. Dan yang terakhir, pelayanan pertama saya sebagai seorang pendeta, saya dikirimkan HKBP ke Afrika, menjadi salah satu misionaris HKBP di Afrika. Saya ditugaskan di Gereja Anglikan di Butare Diocese di bagian selatan negara Rwanda, Afrika Timur. Apakah slide-nya berfungsi? Dison boydo taida, udang do akadongata, pengikut Kristus na adong di benua Afrika, tepatnya di Rwanda Diocese. Dan kita bisa lihat di situ ada juga Opung Eporus Robinson Butar-Butar mengikuti salah satu workshop yang ada di sana yang dijalankan oleh United Evangelical Mission. Nah jolo Guarna RMG, Raina Mission Gesellschaft yang mengirim nomensen. Ya mangidang demikianlah perkenalan singkat sianau.
Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, adong do suku-suku tu hita sudena na parjolo. Who we are. Isi do hita. Isi do hita amang inang. Halak Kristen tayo. Halak Kristen. Halak Batak. Itu. Kita adalah orang-orang Batak. Suku-suku na berikutnya. Ahama negara ta. Indonesia. Itu sebagai identitas kita. Indonesia. Boita idai giling doro negara ta warna merah di dekat Australia. Jala na berikutnya isi do presidenta Bapak Prabowo. Kita mengerti hal ini, namun ada satu pertanyaan terakhir. Ise do bangso na pinilit Tuhani. Ise do. Bangsa Israel. Bangsa Israel, na adong di Timur Tengawan, na bermasalah. Bangso na pinilit ni Tuhani ima kita. Mulai perjanjian lama memang bangsa Israel. Alaim sian perjanjian naim baru satu sadarion hitama bangso pinilit ni Tuhani. Hitama bangso Israel naim baru. Sian turbuk ta sadarion boydo taida seruani parpesalmen ima si David taringot bangso na martua ima bangso nama biar mida Jahoba debata. Jala noldo si malolong ni Jahoba tu bangso pilit nai. Ima hita halak Kristen. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo tajahap pada Nairobi jala tajaha buku-buku sejarah. Boydo taida godang do si sombao na di somba aka bangso na asing. Adong do di somba bangsa Filistin isarana dewa kesuburan songon si dewa Baal imana perunggu na songonon patungna. Jala molo tu halak Misir adong do dewa Ra, dewa matahari. Imana adong guarna Ra, the god of sun. Adong do disomba nasida aka pohon-pohon. Kalau kita lihat seperti pohon beringin, aka dolok na bolon, na balga, dolan aka na asing. Disomba nasida do sude kekuatan-kekuatan alam. Dia na balga, na bolon, dirajumi nasida. Adong do waso disi. Diberi nasida, oh Tuhan ada di sini, di bukit, di gunung, di pohon yang besar. Mereka melihat ada kuasa di sana. On mana di do politeisme manang paganisme, adong do godang do aka si somban nasida, dewa-dewa, jala adong do animisme do lana aka na asing. Marsomba tu aka dewa manang huaso na adong di Portibion. Alay amang inang asing do bangso Israel hati-hai. Disomba holansada do na disomba ibana. Adong do sada konsep panumbao na berbeda na marasing sian aka bangso na adong ditikii ima monoteisme. Marsomba holan tu sada debata. Ima Jahoba panopa Portibion. Torang do didok di sada Musa sada ayat sada. Dimula ni mulana ditopa debata langit do tanoon. Jala dihuti sian pesalmen 24 ayat sada. Ende sian si Daud. Gok di Jahoba do tanoon rodi isina. Portibion dohot pangisina. Baik yang diciptakan planet ini, planet bumi yang kita tempati ini, hingga seluruh isinya, manusia, hewan yang paling kecil sampai yang paling besar, yang terlihat maupun yang tidak terlihat, semuanya itu diciptakan oleh Tuhan. Jahoba debata. Sian ayat 12 torang do didok ikon martua bangso na mardebatahon Jahoba. Has Jehovah as their Elohim. Jehovah itulah menjadi
Tuhan mereka. Adong do gambar di sini, istilah-istilah yang dipakai untuk merujuk kepada Tuhan, Yahweh, Adonai, Father, Lord, and God, Elohim. Amang inang, sada do si sombaon na so marmula, so marujung, self-existent and eternal, abadi. Adong do ikatan na so terputus antara hita jolma manusia tu ibana, ima perpadanan ibana, perbadanan Tuhan, ikatan kita dengan Tuhan, perjanjian Dia dengan kita. Marhite Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus adalah pemenuhan dari janji yang dikatakan oleh Tuhan, yang dikatakan oleh Bapa kepada kita. Parpadanata tu ibana, imana memungkinkan kita manjalo warisata. Ahma warisatai kerajaan surga. Molo dihita halak Batak, adong do pewarisan ateh. Adong do warisan. Sian natorasna tu ianakonna. Adong do warisan. Termasuk hal yang penting bagi kita orang Batak terkait warisan ini. Molo dihita halak Batak, adong do pewarisan sian natoras tu aka ianakonna sida. Isarana, adong do haumana, adong do tanona, pasti diwariskan kepada anak-anaknya. Jala na huboto, molo jabuni natorasna biasanya dikasih kepada anak syapudan. Ada aturan-aturan yang diberikan. Hal ini dimungkinkan karena ada ikatan antara orang tua dengan anak yang diikat oleh garis darah. Ale tuhita amanginang aka halak na porsia adong do ikatata. Ikatan kita dengan Tuhan melalui iman, di mana kita menerima warisan itu. Kita dimungkinkan menerima warisan, yaitu adalah surga yang dijanjikan kepada kita melalui darah Kristus. Halak Kristen, ima bangso pinilit ni Tuhani, hitama Israel naim baru. Amang inang siang Galatia onom ayat 15 saat rodi 16 di dokdo. Ay manang sian hajaudion do hajaudion dongan manang sian hasipele beguon dang marhuai ikon natinopani na imbaru do jaladame ma dohot asini roha tu salhutna mamarangehon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata. Israel ni debata. Kitalah Israel yang baru. Bukan hanya berdasarkan darah, bukan hanya berdasarkan ras atau bahasa. Amang inang molo dang Israel na baru ita, dang boy tajalo surgo, warisan yang diberikan Tuhan kepada kita. Bangso na pinili Tuhan ini dang holan bangso Yahudi na tabereng di Timur Tengah ini. Alai sude hita manusia na makaholongi jala porsea tu Tuhata Yesus Kristus. Songan didok di Galatia 3 ayat 20 sia. Alai anggo Kristus napuna hamu pinoparni Abraham do hamu. Atong jala panean mangihuton baga-bagai. Bangso Israel na imbaru. Ima bangso yang transenden. Melampaui suku, ras, warna kulit, bahasa. Termasuk do hita halak Batak, halak Dayak, halak Jawa, Jerman, manang halak Afrika pe sian Rwandai, dohot halak Cina. Sude hita na porsia tu Tuhani ima hita bangso Israel na baru. Jala adong do warisata di surgo hasonangani. Moloholan bangso Israel do na boy manjalo surgo hasonangani berarti kita tidak bisa. Tetapi Kristus mengatakan di Matius 28 ayat 10 1 ayat 20, torang do didok baptislah mereka dalam Bapa, Anak dan Roh Kudus. Kalau kita adalah orang Yahudi saja yang diterima sebagai bangsa pilihan, artinya kita harus mengikuti sunat. Tetapi kita tidak mengikuti. Kita mempunyai suatu hal yang lebih daripada itu, yaitu baptisan.
onma tanda sebagai pengikut Kristus, sebagai bangsa Israel yang baru, suatu bangsa yang melampaui ini semua. Apalah kesamaan kita dengan orang Rwanda, orang Tanzania, orang Cina dan Jerman yang mengikat kita semua karena iman. Molo tabereng tiki Rossi nomensen tu hatu Tano Batak, kalau kita pikir itu bagaimana perjuangan dia dari tempat yang sudah maju ke tempat yang belum maju seperti kita. Jauh sekali. Tetapi kasih Tuhan melalui mereka memampukan mereka membawa Injil ke tanah Batak, membawa kemajuan ke tanah Batak. Inilah tanda suatu komunitas Kristen, suatu komunitas universal. Ai Tuhan tai dang holan Tuhani halak Israel, dang holan Tuhani halak Yahudi, halak Batak, dang holan spesifik kepada suku tertentu. Dang, ale Tuhan itu Tuhan dari semesta alam, pencipta dunia ini. Amang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong do sada suku-sukuku. Ise do sian hita nasohea marmeam petak umpat. Adong do ditiki amang doat inang najolo tiki naposo tiki dakdanak. Kurasa kita semua pernah memainkan ini. Suatu permainan yang ada di seluruh dunia ini. Bisa bermain petak umpat. Kurasa nunga sudah hitaman boto jalahea marmeam petak umpeton. Tujuan ni parmeananon asa boy tardapot si penjaga, biar si penjaga ini bisa mendapatkan teman-teman yang bersembunyi. Molo tabereng sian gambar tahun, si penjaga menjaga, tutup matanya, yang lainnya bersembunyi. Tujuan yang lainnya adalah bersembunyi sampai mereka bisa menyentuh pohon itu atau tembok yang tempat si penjaga itu. Barulah bisa menang. Bahkan terkadang ada anak-anak juga yang saking lamanya dia bersembunyi sampai ketiduran. Bisa terjadi. Saya pernah melakukan itu. Sampai lupa saya lagi bermain itu. Alaina boy ta bereng sian perumpamaon petak umpeton bahwa manusia punya keterbatasan dalam melihat. Alai sian ayat 10 tolu 115 di dokdo manatap-natap do Jahoba sian banua gidjang marnida jolma manusia sudena manatap-natap do ibana sian ojahani habangsana do pak sude pangisini tanoon ibana do manjadihon roha nasida sudena diatoi do sude pambahena nasidai torang do di dok sison amang inang di parungulota sasada halak boy do di ida Tuhan. Boy do di ida Tuhan nih. Songon CCTV. Boy do di ida Tuhan nih. Apa yang ada dalam hati kita bisa ia lihat. Nangpe di banua gijang Tuhan nih. Ale boy do di ida ibana. Ahana adong di bagasan rohata. Di bagasan pikirata. Dang adong na boy tartabuni sian ibana. Alana 00 do matani Jahuba mida hita. Marasing do moloholan mamereng ate. Nyon marnida. Dang holan marnida secara kolektif. Oh ini manusia semua. 8 miliar manusia yang ada di bumi ini. Menurut catatan PBB dan juga saya lihat di Wikipedia. Ada 8,2 miliar orang yang ada. 8,2 miliar orang yang ada di bumi ini pada tahun 2025. 8,2 miliar jiwa dengan karakter yang berbeda, bahasa yang berbeda, budaya yang berbeda, tapi satu pencipta. Boydo di ida ibana 8,2 miliar jiwa penduduk ni Portibion. Bayakon mak adong 8,2 miliar pribadi, maragam pola pikir, tingkat intelektualitas, karakter na maragam. Ale holan sada do panopa ni sudi
manusia dot portibion. Boydo di ida ibana, ahana adong di pikirata. Seperti mata elang yang sangat tajam mencari mangsanya, demikian juga Tuhan memperhatikan kehidupan kita, perilaku kita, apa yang kita bicarakan, apa yang kita lakukan. Boydo di ida ibana. Amang inang kalau kita lihat burung elang, dia bisa melihat tajam apa yang ada di bawah. Tikus yang kecil pun yang bersembunyi di bawah ranting pohon, dia bisa melihat. Boydo hita songoni, boydo taida semut yang ada di lantai ini, mungkin kita tidak memperhatikan. Kita merasa, oh ngapain saya perhatikan hal sekecil itu. Alai boydo di ida debata, diperhatikan dia semua yang ada di dunia ini. Saya saja sudah memakai kacamata, udang dosen kita nama memakai kacamata teh. Udah mulai rabun, dan dia bisa melihat jauh, tapi Tuhan bisa melihat itu semua. Di ida debatado sude na adong di portibion, diperhatikan dia semuanya. Ahama lapatanna, ima kepura-puraan, kemunafikan, na jot-jot di ulahon hita di parunglotta, dang adong artina. Ay dang adong artina sudenai, ibana do na manjadihon hita, manjadihon rohatta, dang mungkin adong naboy tartabuni sian Tuhani. Kalau dia menciptakan, dia mengerti apa karakter kita. Dia mengerti apa yang ada dalam pikiran kita. Jalasian ayat 15, torang do didok, ise do na manjadihon rohatta. Jalasiani boy do tak pahami bahwa sude na ditopa debata memiliki pribadi yang unik. Kita sebagai manusia mempunyai pribadi yang unik, kita mempunyai keberbedaan, kita mempunyai hal-hal yang spesifik hanya kita yang punya. Ayaw amang inang, au silinduat pe. Aku kembar. Adong do anggiku si Robertus. Mula au si Roberto, anggiku si Robertus. Muka kami sama. Namanya juga kembar. Mama kami pun mau tertukar memanggil kami. Suara kami pun bisa sama. Tetapi kami mempunyai pribadi yang berbeda, hobi yang berbeda, warna kesukaan yang berbeda. Saya dulu suka warna biru, makanya saya suka Chelsea. Adik saya suka Liverpool karena suka warna merah, misalnya. Tapi Tuhan menciptakan kita secara spesifik. Ia mengenal setiap ciptaannya. Ada keunikan masing-masing. Marasing do produk massal, songon botol minum songoni, dengan yang produk custom yang dikhususkan, didesain berbeda. Kita dijadikan Tuhan custom, artinya unik. Dia punya diciptakan spesifik berbeda. Bukan diproduksi massal seperti itu, gelas, botol minum yang sama semua, bentuknya sama semua. Bukan. Tapi diciptakan Tuhan berbeda-beda. Amang inang nah hinolongan di bagasan Kristus Yesus, adong do nilai kekhususan, dohot keunikan, nah di bayan debata di hita, sian rohata, di bagasan rohata, jala alani dang boing tartabuni, ana adong di pikirata do rohata, ana di bering debata doi sude. Amang inang sian ayat 16 do 17 di patorak ko tu hita, adong do huwaso manang gogota laho mangadupi parmaraan do parngulot di bagasan parngulota alai adong do batasan ni dang boy sude na adong dipikirata direncanakan kita bisa terjadi adong do batasan na adong do batasan usaha na taulah ni sipata nunga berusaha hian hita mendapot sada cita-cita manang satu hal yang kita inginkan alai tong do gagal hita mandapoti. Biasanya orang Kristen Batak yang di huta kadang juga berusaha untuk mendapatkan, seperti saya waktu masuk STT banyak yang gagal masuk, banyak yang menangis. Saya bertanya, kenapa harus menangis? Bagi saya biasa saja. Ternyata ada orang yang berusaha 3-4 kali tapi ya gagal. Tapi itulah rencana Tuhan. Terkadang harus kita hadapi dulu kegagalan demi kegagalan baru bisa kita dapatkan apa yang kita inginkan. Ada juga orang yang mulus-mulus saja tetapi di ujungnya ada tantangan yang sangat berat.
Amang inang, sepanjang saya studi, saya mendapatkannya dengan lurus-lurus saja, dengan tenang. Saya mencoba sekali masuk, lewat semua. Tetapi tantangan terberat saya adalah ketika saya 1 tahun pendetaan saya yang pertama, saya kehilangan orang tua saya. Ketika saya jauh di Rwanda. Saya merasa, wah Tuhan, bagaimana ini? Tapi saya percaya bahwa ada rencana Tuhan. Adong do rencana ini dibata Tuhan pribadi. Ya pastinya kalian juga, Amang Inang juga pasti merasakan bahwa ada rencana Tuhan di balik semuanya ini. Sipata kita merasa boratian Tuhan, nah udah kuadopin. Sipata kita pitor muruk, molo dang saut na tala mohon di bagasan ngoluta. Tidak sedikit lamandau kita sian Tuhani. Kalau kita tidak mencapai apa yang kita inginkan, kita semakin menjauh. Ada yang langsung pergi, tidak mau masuk ke gereja. Sipata lupa kita bahwa Tuhan bukan jin pengabul permintaan. Tuhan adalah sang pencipta. Marasing do sakap ni Tuhani sian hita manusia. Ikon lomo ni rohani Tuhani do nasaut. Dang lomota Amang Inang. Manusia bisa berencana, tetapi Tuhanlah yang menentukan. Loas ma Tuhani memakai hita gabi instrumen ibana. Ai di boto ibana do na porlu di hita. Bahkan di saat kita merasa bahwa dunia ini sangat berat, kehidupan kita sangat berat, ada rencana. Dia yang menciptakan, dia yang mengerti apa yang kita butuhkan. Amang Inang, nah ni holongan di bagasan Kristus Yesus diturbukta ayat 10 walu do 10 sia torang do didok taringot idama saya 00 do matani jauh batu aka makabiari ibana aka na makalunguton asini roha asa di palua nas tondi nasida sian hamatean jala di pangulu nasida di haleon. Ada kata mabiar, fear di bahasa Ibrani, di bahasa Heber, di dok yare ikon mabiar hita mida Jehovah. Dang marlapatan Tuhani merupakan sosok yang horor, melainkan kita tunjukkan rasa hormat, rasa tunduk, ikon unduk do hita di hadapan Tuhani. Dang sembarangan. Karena Tuhan itulah sang pencipta. Bukan berarti ia menyeramkan, tapi justru ia kasih. Hormatlah kita kepada dia. Ada satu kebiasaan yang sekarang terkenal, yang saya lihat di internet. Didok, au anak manang boru ni Papi Jesus. Didok songoni. Biasanya dia anak-anak muda. Tidak ada yang salah, ia adalah Bapa dari kita semua. Tapi terkadang merasa tidak ada rasa hormat itu lagi. Karena rasa hormat itulah yang kita diingatkan. Bahwa Tuhan itulah sang pencipta. Hormatlah kepada dia. Holan tu ibana naboy hita marpakirimon. Ay ibana do namamboto. Ahana naing masa di parangulota. Di ayat 20, 1 di 22. Di dokdo unang talehon pakirimota tu huaso na asing. Isarana tu holan tu rasional ta sendiri. Huaso manang hagugoni portibion. Marpakirimon mahita tu Tuhani. Ay adong do tuhata na manopa hita. Na mamboto ahana taporluhon di pangrota. Ikon adong do usahata alay marpakirimon holan tu Tuhani. Songan na didok para persalmen di turbukta say ikon ma hita marpakirimon tu ibana. Molota tabe taida parnguluan si Daud berat sekali hidup dia. Ia dihianati oleh mertuanya laki-laki Saul. Ia dihianati oleh anaknya Absalom. Bahkan ia menjatuh ke dalam dosa. Hidupnya sangat berat. Alai tongdo ibana marpakirimon tu Tuhani. Amang Inang na hinahulongan di bagasan Yesus Kristus. Turpukta sadarion pangingoton hita halak Kristen. Bangsa pinilit ni Tuhani. Adong do tuhatta Tuhan na universal.
tanda sebagai bangsa pinilit ni Tuhani, ima ikon mabiar hita mida Jakoba. Ikon hormat unduk hita tu ibana. Unang adong natarabuni sian Tuhani. Dang adong lapatan nai. Alay ikon mangulahon baga-baga ni Tuhani ma hita. Manang ahape na masa di parngulota, ikon ingot do hita. Adong do Tuhani marnida hita. Sailam di pargogoy Tuhan ma hita di parngulota, mangulahon lomon ni rohana di parngulota. Amen. Martang yang mahita. Ali jauh debata namara bangsa di Bano Kijang. Mandok mulai do kami itu sudah pas-pasum na di leon ho tu kami. Boy kami marpungu di son. Mambege hatam na badiai. Say lehon matu kami habisuhon. Asa boy kami mangulahon hatam na badiai di parngulan nami ganopari. Para gugoy kami. Asa boy kami manghadopi sude masalah na borat di parngulan nami. Alibata na basa. Pas-pasma akadongan nami. Pas-pasma akaruas niya gerejaon. HKBP Kebayoran Baruon. Asalam di pergoy nasida. Asa boy nasida mangulahon sudelo moni roham di bagusan parngulan nasida. Jala lehon habisuhon tu akadongan nami na marsahit. Jala ramoti akadongan nami na di bagasan berduka. Asa mergogo nasida mangodupi sudenai. Ale debata na basa pergogoy mahami. Ramoti hami di parngulan nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marinde mahita sian buku ende nomor 460. Itu ayat sada satro di ayat namang ihut uhut papungu pelian napaduahon. Sinirohang hupuji Allaho manobusa Ibaias dorohaku Allaho
Sai papulik rohanami kabe pangoloy liho asa marsahami tau makatindakon ko ingayan mo rohanami tonibi magoli pagedon ngolol nami gabe ula-ulami. Tatangi akon ma peleata, alidabata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan ni lehon mi tu hami, pelean nami tuho, say jalumai gabe uap na husus di jolom, pasu-pasumai jala ramoti, asa huparhaseang hami peleanon, patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhitete tondim, asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi itu hami, asalam girgir hami mandok melihat itu ho, marhitete Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon pihit kondiragi pamataku osadohot gogok pihit rodi saluhut mataku upasaha ituho natut jatuh kudo. Aleama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo maniroham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna harajaon dohok tagok kon rodi hasanapon saleleng nileleng Mulak mahamu di bagasan dame, jaluma pasu-pasu sian Tuhani. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan di batama ko. Di sondakon bohina tuho, jala asima rohana midako. Di dopakon Tuhan di batama ma bohina tuho, jala di pasoron ma dame na tutondim. Amin. Amin.